Hola muchachos, se me ha venido un nuevo video muchachos. Y la verdad vamos a jugar el cuarto partido de la temporada muchachos. Que nos toca aquí en la Champions muchachos. Toca jugar con el mod de pelear lo que sea ahí. Bueno muchachos, ahí vamos a jugar. Aquí vamos a ver a nuestro equipo muchachos. Para que vean que tenemos un buen equipo. Mira, vamos a iniciar muchachos. Ya se ve su madre que también tiene buenos jugadores muchachos. Así que no me voy a confiar mucho muchachos. Porque si muchachos, activamos el ataque y le vamos con todo muchachos. Otra goleada porque sí muchachos. Sí huevo. Muchachos. Ese tío está muerto. Por no. Uy. R muchacho. Peor que es mocosa muchacho. A ver la coja. Uy, qué bestia. Ese man es tonto este loco. Busquets. Uy, qué lindo pase. Qué bestia ese man, así como un bolazo. Se le adelantó. Vamos a utilizar la táctica muchacho del tiro de esquina para meter gol. Uy, qué bestia. Me funciona mucho la táctica muchacho. Morena, dale con tu técnica que yo tengo tu táctica. Dale puta, activa esa chepáctica. Uy, qué bestia muchacho. Ya vamos perdiendo esta nota. Uy, qué bestia. Todo por la culpa de David. Vamos muchacho. Esa es. Buen pase. Eso, Martínez. Qué lindo, Martínez. Qué lindo, Martínez. Qué golazo, muchacho. Ya marcamos el primer gol, muchacho. Hoy la verdad es que hasta ahora, estos 4 capítulos y partidos no nos han metido ningún gol, muchacho. Quizás de suerte, muchacho. O la plena, imagínate que ganar la temporada sin recibir ningún gol. Está chato, niña. Está chato. Uy, qué lindo pase para Odín, muchacho. Este es para que Odín ya, pues güey, puta, se la dejo ahí, vía, para que tenga la chance de meter un gol y no la mete ese man, o medio Jeremy ese man. Oh, qué bestia, oh. Bueno, no sé qué banda para nosotros, muchachos, porque sí. Bueno, al final del video voy a abrir la esa, muchachos. Al final del video voy a abrir un representante, muchachos, porque sí, muchachos. Para tener más jugadores de oro, pues, muchachos. A ver, qué palazo. Peor que Barcelona. Lámpara o Barcelona con técnico universitario. Palo, hijo de puta. Los golazos que se iban a meter, pero pegó más palo que no sé qué. De nuevo estos anuncios. Este video huevo feo. Mira, qué mierda hacen ahí eso. Esa mierdita, esa salchicha ahí. Ay, no lo puedo adelantar, muchachos, lamentablemente. Es que donde está para adelantar, donde está para adelantar, está LC grabando, que muchacho. O sea, no se puede hacer nada, muchacho. Muchacho, le quería decir que ya, pues, muchacho. Yo creo que ya me retiro del Free Fire, muchacho. Me arrecho ese juego. Y es medio difícil jugar eso. Aparte que yo no me conecté casi un año, muchacho. Entonces se me olvidó cómo jugar. Y ya, pues, muchacho. Yo solo me metí al Free para grabar videos nomás. Para ir para jugar, ¿no? Para subir heroico también. Para traer más contenido, muchachos, porque no sé qué hacer, la verdad. Y bueno, pues, muchachos, aquí estamos con el Dels. Uy, qué golazo, muchachos. ¿De quién? De Lautaro Martínez. Creo que ya mete el doblete, muchachos. Creo, no sé.
Veo que Lautaro Martínez ya mete el doblete. Bueno, muchachos. Aquí viene Odín. Somek. Oye, qué bestia. Oye, no metemos gol. Bien, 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 bien. Vamos, Odín, vamos, Odín. O ese Odín es malo. Ese man lo va a vender, man. No lo voy a vender, igual lo necesito de todas maneras, ese man. Mavidi, muchacho. Estoy con la voz ronca. Lámpara, estoy con la voz ronquísima. Que ñaño, ¿qué horas son? Hoy son las 1:30 de la mañana. Todavía no me voy a dormir. La verdad es que no me he ido a dormir porque estaba consiguiendo representantes, muchacho. Para para grabarlo en este video, entonces. Ya pues, muchacho. Miren la hora que me queda, muchacho. Solo para grabar un video. Está chato, muchacho. A ver, vamos ahí, muchacho. Va a cobrar este man de no sé quién, no vi el nombre. Esto era una mala mía, como mueve el nuevo. Tato, ese man se sale. Vamos. Uy, pero qué pase fue eso. Porquería de jugadores que tengo. A ver, sométame. Souk, el eco de Souk. Qué bestia con ese Martínez, oh. Una porquería ese jugador. Uy, ya se acaba el partido, muchacho. Vamos a ganar esto. Vamos, Martínez, agarra Martínez. Ey, Martínez, te viste solo, Martínez. Dale, Martínez. Ey, Martínez. Esa es, 3-0. Buena, muchachos, buena. Mira, quedamos 3-0. Vamos a hacer un cambio de último minuto, muchachos. Un cambio de último segundo. Y ahí está, muchachos. Ganamos el partido, muchachos. Como se corresponde, muchachos. Que ustedes saben que soy uno de los mejores jugadores del mundo, la verdad. No puedo presumir tampoco. Que vamos a hacer nuestro respectivo video para ganar más monedas, muchachos. Oye, ¿qué pasó? Qué bestia. Ahora, ¿qué pasó? Uy, un la saco, qué bestia se me quedó, muchacho. Ay, ya sé, muchacho, ya sé. Qué bestia, pero se me está haciendo un ruido, pero de los demonios. ¿Qué pasó? Pues se quedó. No, entonces vamos a reiniciar de nuevo, qué bestia. A ver, aquí, muchacho. Porque sí, muchacho, porque sí. Qué mal lo que es este hueco, lo lámpara, ya tengo 5.000 monedas. Y bueno, muchachos, así nomás, muchachos. Le ganamos al Montepillir, muchachos. Y el próximo partido me toca contra el Kings Park R, muchacho, que bestia, ya perdí, muchacho. A ver, ese man, qué mal. Okay. Y para la otra fecha me toca contra el Bologna, muchacho de Italia. Y bueno, muchachos, aquí vamos a abrir la verdad, muchachos, porque sí. Voy a abrir el representante legendario de oro para ver si me sale un buen jugador, muchachos. Porque así pues qué bestia, oye. Siempre lo mismo. Sino una cosa y otra cosa. A ver, ahora quién despedimos hoy día. A ver, vamos a despedir a este man. Porque sí. A ver. Oye, qué bestia. Ahora no se despidió. Esa es. Ese pidió de sus jugadores. A ver, vamos a ver si hay un jugador ecuatoriano. Qué bestia. No hay jugador ecuatoriano, muchachos. Como aquí no, muchachos, ¿verdad? 19. Uy, ya, muchachos. Ya. A ver. Pues, ¿qué es esa cosa?
¿Qué es esa mierda de jugador? Oye, por aquí quiero un Hernán. Oh, qué asco. Yo pensé que me iba a tocar un Haaland, o Mbappé, un Messi, o que sea, pero que me tocó esa porquería, o. Pero yo, ¿para qué voy a utilizar eso? Si no vale para nada esa cosa. Aparte el nivel 82, ¿quién conoce esa porquería? A ver qué es esto. Vamos a guardar aquí, muchachos, porque sí. Vamos a jugar contra el Al-Nassr. Vamos a jugar contra Bancaldo, muchachos. Bancaldo. A ver, muchachos, porque sí. Aquí sí nos vamos a poner serio, muchachos. Estoy jugando mal porque no voy en algunos días, muchachos. Hay que subir el tercer capítulo, muchachos. A ver, Hernández. Pues Hernández no es que esté en mi equipo. ¿Qué le pasa, hermano? Se vaya con otro. Oye, qué bestia, no le estaba haciendo nada. Pero ¿por qué se lesiona peor que Neymar? Ok. Vamos, vamos. Barcelona. A ver, muchacho. ¿Qué está? Esa es. Esa es. Qué bestia, siempre lo mismo. Estos mosquitos joten, No sé por qué esos mosquitos joden bastante. Qué bestia. Eso es lo malo de la lluvia, muchacho. Me encanta la lluvia, pero lo malo de la lluvia es que haya mosquitos, muchacho. Eso es lo peor que puede haber en el mundo, muchacho. Quisiera que haya lluvia, pero no con mosquitos, pues, muchacho. Uy, qué bestia, oye, me estoy arrechando. Le picando desde que inicié este video. Uy, ya 12 minutos, oye, yo pensé que no iba a durar mucho. Y bien, muchachos, ya marcamos el primer gol, muchachos. Así con bendición bien bonito, muchachos. A ver, vamos acá, vamos a ver si puedo meter el tercero ahí bien bonito, muchachos. Si me entender, muchachos. A ver, muchachos, vamos, muchachos. Ahora, muchachos. Ahora, muchachos. Uy, qué ve. Uy, hay oportunidad, muchachos. Vamos a hacer mi tremenda táctica. Uy, qué bestia. Mal pase, mal pase. Vamos, vamos. Uy, yo la vi adentro. Yo la vi adentro, muchacho, porque eso no entró. Que esa pelota no entró, muchacho. Mis pelotas sí entran de ley, muchacho, pero esa pelota, justo en el último minuto. Vamos, vamos, la última oportunidad, muchachos. Última oportunidad, muchachos. La última oportunidad. Oye, ¿dónde la mandé ese hueputa, Déjame ver esa nota. Eso tenía que entrar adentro. Oye, no, hoy ni la tocó. Tengo que ganar esto de ley, muchacho. Tengo que ganar esto de ley, tengo que ganar esto de ley. Bien, muchacho, 3-2, muchacho. Por eso esa técnica la uso cada rato, muchacho. Eso me hace meter muchos goles. Vamos, muchachos, ganamos esto. Bien, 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 muchachos. A reventar. Oye, yo ya me voy a dormir. Bueno, muchachos, espero que les haya gustado este video, muchachos. Espero que les haya gustado, que este video bien bonito, muchachos. La verdad, un video normal como siempre, muchachos. Aquí en el Estadio Monumental. Anco Pichincha, muchachos. Y bueno, muchachos, espero que les haya gustado este video, muchachos. Ya saben, muchachos. Hasta la próxima, muchachos. O como que se puede estar